Loron Mundiál Liberdade Imprensa. Ida mak ohin kolega sira akompaña, ohin dadeer ita halo konferénsia internasionál iha Delta Nova, iha ohin lokraik, ita mós kolega balu, AZT, i Timor-Leste União, sira mós organiza misa ida iha ne'ebá. I ohin nia taran, Prezidente Konsellu Imprensa mós entrega proposta ida husi asaun jornalista sira, husi média sira, husi kolega jornalista senior sira, ohin Nasionál Liberdade Imprensa. Atu ita relembra, hanoin ita-nia maluk jornalista hirak ne'ebé mak mate ba rai ida-ne'e. Kuaze jornalista ne'ebé mak mate hotu hamutuk 11, na'in-lima mak ita akompaña mate iha Balibo, iha tinan 1900, iha loron 17 Outubru, tinan 2007, depois kolega jornalista balu mate iha Dili laran, inklui mós balu iha kobertura iha Santa Cruz. Viva a liberdade de expressão! Viva! A luta continua! Di'ak, agradese tebes tanba kolega jornalista sira bele hamutuk iha ne'e, iha lokraik ida-ne'e. Ita hatene katak ohin ita komemora loron importante tebes ba ita iha mundu tomak atu luta ba liberdade imprensa, ne'ebé mak durante ne'e sai hanesan xave importante ba ema hotu-hotu iha mundu tomak atu atinje ba sosiedade ka informasaun ne'ebé mak tuir interese públiku nian. Ita hatene katak iha mundu tomak, iha jornalista barak mak mate, mate la'ós tanba moras, mate, maibé mate tanba hetan oho, lakon, ne'ebé maka to'o agora la hetan, nia família ezije atu la hetan. Inklui jornalista barak ne'ebé maka fó kontribuisaun ba luta ukun rasik an. Ita hatene katak ita-nia kolega barak husi nasaun seluk, ida mak Mas Agus ne'ebé mate iha Apikuru, kolega sira ne'ebé maka mate iha 99, i balu to'o agora sira sei moris maibé ho sira-nia kondisaun ne'ebé maka ladún di'ak ona, la saudavel tanba impaktu ba sira-nia saúde. Ita-nia solidariedade ba sira. I aproveita ita mós, maski ita-nia kolega membru AZTL balu ne'ebé mak la'ós mate tanba iha luta maibé sira mate tanba sira hetan moras. Antes ita tama ne'ebá, ita halo 1 minutu de silénsiu ba ita-nia kolega membru AZTL Zozo, ne'ebé mak foin mate iha seidauk tinan ida. Maun Hermínio, estrutura AZTL, ne'ebé mak mate tinan tolu liubá, wainhira nia sei kaer kargu ida iha estrutura AZTL. No mós kolega sira seluk, liuliu maun Maksal ne'ebé mak ita hatene katak nia kontribui maka'as hodi fanu mundu ninia neon atu haree katak violasaun direitus umanus akontese iha Timor, iha 90, 91. Ho nia filmajen ida ne'ebé mak nia lori ba mundu. Ita hatene katak papél jornalista ne'e importante tebes. Ida mak halo advokasia, luta ba direitus umanus, sai ponte ba sosiedade, sai lian ba kbiit-laek sira. Ida-ne'e ita-nia servisu ida. Maibé la'ós sai lian ba interese polítiku nian, ba sira-nia interese ne'ebé mak hakarak atinje sira-nia mehi. Ida-ne'e la'ós jornalista. Papél mak ha'u temi tolu ne'e. Luta ba direitus umanus. Tanba sá mak luta ba direitus umanus? Wainhira ema ida sai vítima ba polítiku na'in sira ninia hahalok, ka ninia intensaun, hanesan violasaun direitus umanus akontese iha tempu okupasaun, ida-ne'e mak jornalista nia papél hotu atu luta, atu hasai lia-loos ba mundu, ba povu tomak katak presiza responde ba situasaun injustisa ne'ebé mak akontese. Nune'e, iha tinan ida-ne'e, iha tópiku globál ne'ebé mak katak jornalizmu iha ameasa dijitalizasaun. Ohin ita halo diskusaun maka'as iha Delta Nova. Saida mak ita presiza luta iha era dijitál? Primeiru maka ita luta ba injustisa ne'ebé mak karik kolega jornalista sira sei hetan iha tempu COVID i to'o agora. Luta ba injustisa ne'ebé akontese ba média na'in sira ne'ebé mak seidauk tau nia bem-estar ba iha sira-nia direitu durante sira halo servisu. Luta ba injustisa ba ema kbiit-laek sira ne'ebé mak sira depende ba ita atu hato'o sira-nia lian ba Estadu atu responde preokupasaun ka problema ne'ebé maka komunidade kbiit-laek sira hasoru. Luta ba lia-loos kontra dezinformasaun, mal informasaun, liafuan ódiu ne'ebé mak akontese iha. Viva a liberdade de expressão! Viva! A luta! Dala ida tan, boa tarde ba ita hotu ne'ebé ohin halibur iha fatin ida-ne'e. Katak loron ida ohin, loron ida ne'ebé importante tebes ba ita hotu, ne'ebé hala'o knaar ba jornalista nian, katak loron ohin loron importante ba jornalista sira hotu iha mundu. Ohin ita mai fatin ida-ne'e, ha'u hanoin katak ita hotu hatene, ita-nia belun boot ne'ebé uluk luta ba liberdade no ikus mai lia-loos bele mosu ba Timor-Leste. Ohin ne'e ita hotu mai ne'e atu fó omenajen ba jornalista hotu-hotu iha mundu, maibé ohin fatin ida-ne'e mak sai fatin importante atu ita bele mai tau hanoin hamutuk hodi reza, nune'e lia-loos ne'e labele mate, tuir ita hotu nia hakarak. Tanba ne'e maka ha'u selalu hatete katak jornalista nia misaun mak ida de'it, maske asosiasaun ida-idak, maibé ita hotu luta ba lia-loos. Tanba lia-loos ne'e atu mosu wainhira liberdade ne'e sei iha ba ita hotu. Tanba ne'e ha'u lalika ko'alia barak, mai ita hotu hamutuk atu bele reza ba ita-nia belun sira ne'ebé fila ona ba mundu seluk no mós belun sira ne'ebé iha Ukránia, iha Rúsia, ne'ebé oras ne'e daudaun iha kampu batalla, balu ne'ebé fila ona ba mundu seluk, tanba defende lia-loos hanesan buat ne'ebé mak ita hakarak. Ha'u husu ba ita hotu-hotu atu fó netik minutu ida hodi hanoin ba Max Stahl ho nia belun sira ne'ebé luta ba lia-loos liuliu ba Timor-Leste, ne'ebé ohin ita sai duni realidade. Di'ak, ba sira ne'ebé maka relijiaun seluk, reza tuir di'ak no fiar, sira ne'ebé maka relijiaun katólika, mai ha'u ita reza. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Aman Santísima Trindade, ami agradese ba Ita-Boot ba loron ida ohin importante. Ami-nia herói jornalista ne'ebé mate ona, balu iha batalla, balu iha moras, no mós ne'ebé Ita-Boot nia liman. Atu nune'e Ita-Boot nia rancang, ami harap Maromak la para, halo loron 65 sira, perbuat sira sala sira hotu, simu sira iha Ita-Boot nia futar oin, halo sira sangue de clamor de Ita-Boot. Haree katak mós Ita-Boot nia espíritu karizma, ida-idak no ami ida-idak, atu nune'e bele hala'o ami-nia knaar hotu-hotu, ho hanoin krítiku, analítiku, atu nune'e bele hatutan lia-loos ba povu ida-ne'e, liuliu sai lian ba lian-laek sira. Ami harohan hanesan espíritu hamutuk ho Espíritu Santu. Glória ao Padre, Filho e Espírito Santo. Dai-lhes, Senhor, um eterno descanso. Descanso em paz. Na'i Maromak fó sira hotu hetan rahun di'ak nafatin. Ita-Boot Maromak nafatin ba sira. Halo sira deskansa em paz. Amém. Glória ao Padre,